Ambolangan sotnaba bang·enga. Kamrangkora ka·prep dana sam·aia. Hai, salam ma gimin maidakoba manderangsa. Indakpile ka·akoba ka·a nikjode, maidakko namnikpila. Ka·akoba ka·a nikja, maidakko namnikgen. Ramram mande anga sorokni ka·engjok. Bapen gimik blessing rakisani sinaide. Ia da·o gital ong·gipako nikjama? Uni giminsa niatengaba, na·a me·chikko maiko bitbit dame donga daka. Da·oba, a·bachengna ge·etachim dama pijengema, nirokeba nijanaba. Na·a ge·etatbahode ka·enba da·nang bera. Na·ba ukon bitbit dame dongade, ra anga iangai nigenma da·o. Au, na·ba. Ia bi·sani a·selan angaba maneng chapchapako man·enga. Aia, da·ona indakesa man·kuenga. Pring gimik pitade pitengjokchim, kanta 2 kanta 3 ong·pile. Uachikoba rasokna nangaba donga, pitnaba nangaba donga. Maikesa, maiketa kade ong·pagenma, cha·nade cha·na daka. Cha·pagende, manden jokona, kam ka·akode namnika, cha·akode namnikjana. Ia. Siparade neng·asa neng·imo. Neng·asa daka. Hei, ong·aia. Ode suparakon ba? Oke, ode, mi cha·na skang, ga·su miksu chengbo. Nagimina, na·a me·chik, kongkoba donga uno. Be·en song·bakode cha·na bine. Ra, be·en song·gipakoba cha·na on·na tabada. Mai kam ka·e neng·arango. Jakon be·enkode cha·na on·taijahanaba. Na·a kam ka·sataianaba. Kam gimikak ka·ata. Bijakode na·kam bitchirakosa song·etna. An·tangtangde be·enrakosa cha·dakna. Cha·mana hode, ua chingni cha·e donggiparangba donga, uarangkoba su·galatjolbone donga. Tangtang cha·anikoba angkosa man·na dakpila. Cha·a ringa mangmangkon nirikite agana. Mamade namkalpaachim. Indiba manian namchimutja. Angaba ai baba dongpakora ong·ode, uno chakol nape cha·na nangjaochim. Ai baba dongjaora a·gilsakon andale nikaijok. Ma·pani gamchataniko anggita gita dongpagijabasa ma·siajok. Sakantikon mitela ripengrang video-ko chakchike bon·e nianigimin, video tarian dakpile namjagenchim ong·oba na·simangko nianigimin mitela. Dakemona ian ge·sa an·chingna moral lesson video-ko anga bang·gija tariata. Mainanoba bang·a an·chingni nokdangrango, family-rango dakgipa obostarangko anga nikna gita man·ronga. An·chingni nokrango cha·e donge poraigipa manderangko bang·akon an·ching dake on·chepe, indakpile kamrangkode ka·ata, bang·e bang·e kam ka·ata indiba cha·a ringanirango, gana chinanirangode an·ching on·chepe pangnan bisongko jakkalrongamo. Uni giminsa anga ia video-ko na·songna tariatenga. Dakemona saoba ia video-ko nigiparangoni na·simang nike dakgenchim ong·ode, please na·simang mamung saloba nike daknabe. Mainanoba Dongjani giminsa nang·ona re·bae bisongba nang·o nape poraie skie ra·anirangko dakpaenga, uni gimin jegita kam ka·atenga, cha·ani ringanikoba uan niken on·bo, jegita kam ka·enga, nangarangkoba ra·e on·bo mo ripengrang. Last part-o bini skimgimin gita mo, haida biaba ma·apa dongkugenchim ong·ode, indakgipa obostao janggi tangna nangjanaba dongachim ong·ode giminsa. Indakgipa situation-rango ga·akani giminsa bang·a manderangan nang·ona angona re·bae poraina gita nangamo, uni gimin maiaba skie dapaniko na·song man·gen ine anga bebe ra·a. Uni gimin na·simang sakantiko mitela, video-ko namnikgenchim ong·ode like, share, subscribe ka·emna, mongsongbate share ka·e, nang·ni ripengrangna dakchakatna gita man·gen mo. Uni gimin sakantiko mitela, re·baenggipa video-ko niangskana.